Thangjak Dinesh Debormani Paithakni Panda Klainani Bagai Koktishalabini Nukuni Brorokno Subasok Klainani Bagai Thangushokika Debra Motha Bodolni Khoi Political District Working President Tirthe Debormate Block Vice President Shobol Singh Deborma Kosong Laitana Kisasak Salsakang Dinesh Deborma Mangai Bisibasiba Umorni Khoroksa Borok Hayunu Yakare Thangka Bemar Manjakmani Bai Financial Bini Thimani Paithak Panda Klaijaknai Koktishalo Beninok ni Borok Rono Subasok Klaika Debra Motha Khoi Political District Working President Tirthe Deborma Block Vice President Shobol Singh Deborma YTF Block Vice President Ratanjit Deborma Regional Vice President Sanjit Deborma Committee Member Hiron Deborma Monitoring Member Dermen Deborma Akosong Apa thaingkai sini 26 Asram bari constituency ni bising khobjak sikar bari bisini 3 number ward Jumia kami jagopo sini ora kasha chakra tikangjak late Dinesh Deborma bini umur kai 55 ewa 60 55 ewa 56 lokungjak thanai isudin age bo bemar manjagai thithangka angkai sungtini sini tamnai tipramo thani warriors ni bising tino yang area ni sini leader bising khormanai sungtini oro borno kihisa boni paithani panda eba ter dino sung boro basa logiriti ni kicha subaso khaina phaikia sung bo ganang hini sung khaima ko gya eba borbo kri hini ekdom kri no hini khaima ko gya nangsuk tongo ba hajora karon kai borok sosmoi jesuk ganang phangtu jorao rangkri ma tongo jesuk kri phangtu jorao rang tongo ni jora tongo mane boroni thani sosmoi rang tongya kri jorao tongo aba hai obostha sobejak abon bagai sungtini khor mangai sungtini sini tipramotha 26 asrambari constituency jara sunglida tonai tipramotha ngi chungborno kicha subaso khainani phaimango oran logi phaiman jaka sini 26 asrambari block committee ni vice president sini borong nang sini mama Shobol Singh bo somai basa manjaka te logi tongo sini Sampao regional ni vice president sini borong nang Sanjit Deborma te logi tongo sini regional no sini borong nang Hiron tongo te logi tongo sini borong nang Krishnamani Deborma te logi tongo sini o sikarbari bisini monitoring ni member sini borong nang domain te logi tongo sini 26 asramari YTF block committee ngai sini Ratanjit organizing secretary na organizing secretary no bo YTF bo sung samanja khaban bagai je manja khanu no sung jotono hamaya puro te jotono no sung kongmong ba hakina sung sosmoi sini lukuru no sung sosmoi tamnai je mantui chugia jora sung sini bubagara sama hakina sung subaso khaina bagai sung ready tongo tai sini lukuru no ba sung sosmoi buno busang jona te subai thangmana nai sung niji tamnai kha khayo tai jara nok tonai sini media mission tai noro bo hakino subaso khaima kai janai karon kai chung dukho jora tongmano borong ngai chugia jora tongmano aba hai jora rogo chung sini bubagara mission tai kai chung kahe sujung manjak tai chung sujung mani tongo lukurno subaso khaidini chin bubagara sama hai ini chugia jora thimani jora eba bemar jora eba jekunu jaga subaso khaidini sama kino chung tapu jora sini bubagara mission tai kai chung aba kene subaso khaitong hambai Khoine Simi Biplop ni Kok Jini Khorang